coup de feu sous l'orage, une poussière dans l'ombre d'une jarre sèche. Mon enfant, je suis venu au monde comme une écharpe, les lèvres ciselées pour embrasser le sein blême, égorgé de cendres de la louve. Et je sais qu'il est inutile d'effleurer de nos doigts parfois les veines mûres de la belle vigne. Il est bien trop tard pour cesser d'espérer, bien trop tard pour commencer à vivre. Ce qui s'épaissit devant mon regard n'est pas l'incertitude, mais la faim. Et il me vient, mon angelot, des larmes mouillant le nœud qui serre indisputable ma poitrine. Pays d'Esther et d'Adonis, j'ai qui monte au corps le vœu d'une cité idéale et elle mérite mes chansons. Alors je ne te saluerai point quand la pisse me pendra à la ceinture et que mon cou s'apprête à rompre. Je voulais rendre au pain sa gloire et sa vertu. Je voulais réenchanter le pain. Mon enfant, je veux encore que les trésors fleurissent là où nous ne poserons jamais nos yeux. Pays de Margaret, entends comme elle tremble tes boucles d'or qu'entonne l'accent unique de la folle internationale. Nous allons offrir à ce qui vient la chance de germer dans l'âme commune. Et c'est là que le vertige m'attend. Comme à chaque fois, je tiens mes 22 ans avec ces mains que je ne peux plus regarder et je pleure. Les fantômes qui m'ont choisi doivent sûrement rire de moi. Mais moi, je ne connais pas assez ma vie pour choyer autre chose. Du reste, j'ai tout oublié, des sucs fertiles, passés, futurs et présents. Je n'ai gardé que ce torrent tumultueux qui se déverse sur lui-même sans jamais aller nulle part. Je suis seul au milieu de ce royaume où règnent futiles les monstres du vide. Il fait nuit dans le foyer, sur ma peau germe la mousse. À force d'errer entre les lettres du mot forêt, j'attrape des taches que même l'eau pure ne peut rincer. Je passe les doigts sur mes pommettes et des trous juteux poussent mon estomac vers le haut, comme si je chutais enfin de l'arbre. Alourdi par les méchouilles de la lichen, je traverse la lumière et m'ouvre les côtes en épousant la friche. Le sang gicle sur la sympathie de l'ombre, étendue sous ma chair, et elle clame seule. L'ombre possède la voix qui recouvre le son sans faire aucun son. L'ombre à la voix du soir, l'ombre à la voix du verbe, et dans ce fond noir où vacille douleur, ma conscience, belle obscure, j'entends tout. J'entends ce qui surpasse mon oreille, car tout ce que ta clarté reflète me parle au cœur d'un même ton. Le ton mûr qui s'est imposé du fond de la grotte à celui qui, paix et bénédiction sur lui, a lu la parole éminente. Plus jamais ma présence ne me paraîtra singulière. Elle se mêlera à l'existant, récitant les noms à l'unisson. Je m'apprête à devenir une branche du nid où naît l'oiseau de cristal. Mon Dieu, je m'agenouille sur ton sol et je reconnais que le son succède parfaitement
tu as élevé de mes os. Je peux voir l'eau gémir à mesure que s'enfonce l'épée de l'aube dans la rugueuse mangrove. La vase profonde est encore glacée. Doucement, le rayon de lune se colore. Le bruit sèche sur ma peau. Mon enfant, je suis né digne, trop digne de Rome. Et pour toi, ton infini, toi, il me faut sombrer avec lui. Enfin, sur moi, le tout premier jour se lève.